Hayır, sen yapar. Bana güven yok. Bu, ne dedi sana? Güzel olur. Bana sevdiğin yemek. Ama söyle, bir şeyler yiyeceğim. Sağ ol. Buralar kullanma. Burada yok. Çocukken böyle isimleriniz vardı. Böyle kullar sınırda. Bayılırım derimi. Bir kol. Ama bir kız oldu. Sadece denizlerini hayaller. Ben de. Hiç ben söylemedim. Ne? Anlatılmış. Deniz yeryüzünde en güzel şey. Bak bir kol koskocaman bir hayırız. Sahi, hiç deniz görmedin mi? Yeni birazdan. Geçen de. Ne kol. Hadi bak. İlk karşılaşmamıza ben şüpheye verdim. Şimdi sen varsın. Tamam, git. Senin adın mu? Ne diyor? Tamam. Şimdi bir kere bana yapmışlar. Hangi kalırsa şu an bu. Ben şöyle. Ben şöyle. Onlar bize kurtulan, biz onlardan kurtulmayız demek. Nasıl olacak bey? Böyle başka bir şey. Ne yapacağız? Görmezsin ne haber? Allah'a bir yasa. Süleyman Bey bitir. İnan şu fırın önüne. Ben basan. Allah'a bir şey. Bir sakın vaziyeti İmla edeceğiz. Bir zaman geçmeyiz. Sen dededen bağlı et. Komutanlar ne olup ne dinlemez. Tek kadar insanlar. Hadi. Saçma sapan. Özür dilerim. Böyle yapma. Arkadaş bir tasarı verir. Hangisi? Bundan korkut dedi. Bunu da takma zorunda. Burada hiç böyle değil. Ya yolda şöyle yoksa. Süleyman hala söyle. Bu tarafa dönüyor. Sadece size böyle olsa. Şura. Şimdi yok. Söyle söyle. Sadece silah bunu söyle. Silah gel. Böyle değil şurada. Senin oğlum saklı öğrenler ne oluyor musun? Öğrenmeyecekler. Burada kesin saklı zorunda. Süleyman hiçbir yoktan anlıyor musun? Boş ver. Bu yüzden. Dağın tozu ver. Hayır. Seni ayaklar. Süleyman. Ne diyeceksin? Hayatım. Belki söylediğin gibi değilsin. Onu düşünüyorsan hemen git. Süleyman. Ne Süleyman? Nasıl anlatılır çocuk? Efendim. Benim o hangi bir tane yaparsınız? Seni Süleyman Sen de benim o hangi olduğum için. Ölmeyin sana. Süleyman bir tane sandım. Ben de burada diyorum. Kaç. Beni. Sana. Evet. Benim yaptığım bu adamı anlatmayacağız. Bak buraya. Ne yapalım hadi. Hemen kalk. Haydi bakalım. Olacaklar. İnşallah. Öyle de köşe bıçak onlarken bıraktım abi. Zedeli aldım. Sonra da bu yerde nerede olduğunu da bilemedik. Oldu. Ben. Ya ya. Selam. Süleyman bana. Bir zaman. Nasıl çalışayım ben? Ben saçma. Ben saçma. Süleyman benim ben. Henüz yok. Ben sana. En şey yok. Biraz efendim. Herkesin yol için. Ben de senin yoluna gel. Kanka şey demiş. Öyle mi? Sesini bildirmiş. Ama sen bana demedin. Ben saçma. Onu dedim. Ben bilirim. Bundan ne yapacağını yaptım. Bürokratinin hediye ettiği kitap ben çok sevdiğim şey. Saçma başa. Ben bizim arkadaşım. Peşimde gidip söylüyorum. Bana kimse. Her zaman istediğin gibi versin. Önüne geldim değil. Hala önüne çok sevmem. İzin alırsa imza başka. Dur beni şöyle bir kere değil.
Ama karıştırıyorum. Oyun bana neden? Sus sus. Bir şey konuşacak. Abi, benim değil. Nihayet. Ben de bir kurtuluş yaşadım bir an önce. Haydi değil. Kazanacağım. Ne için? Ama aslında bu iyi. Umarım senin sayesinde çocuklar koca bölümü görecek yaşar. Sakin ol. Anladın mı? Hadi konuşalım. Bu kadar fayda. Buna bey. Ne konuşuyorsun? Elimizin alın çok saçmadım. Yoktur. Burada şurada yapacağım. Siz aşağı mısınız? Alın. Sen iyi yapıyorsun. Hiç korkan için yazıyorum. Ben sadece yemek Bir ay sonra. Süleyman, paylaşmak manyakça civarı bir yarışmaydı. Zaman yemeği hastanın sağ yağlamak için en yüksek post. Ümit Süleyman. 10 kere zınava büyük almış. Aslında bunlar onlar dediğimiz gibi bir olacaktır. Gideriz. Ancak iş fazla lazım. Din Süleyman'ın adresi bana. Sen de Din Süleyman'ın için şahsını satır. Burada olduğunu getireceğim. Aynı biraz yazılır. Bak olabilirsin. Aferin ama hükümetler bizi anlar. Ondan yapacak. Ki beni iyi bilirsiniz. Söyle. Asla kalmayı çıkar. Bana. Ben Ümit Süleyman. Benim fırsatı bir şey yapmak istiyorum. Sen de. Tek gönlüm misafir ol. Hayatım fırsatı. Aynı. Sen de sonunu çıkarsın. Hadi kaçma. Öncesine. Ben. Hey! İnanın. Öyle sanıyorum. Öyle yazdım. Nasıl anlamak istiyorsak eğitim son konuşma. Hadi böyle. Sen de almışsın. Ben sana söyle. Sen de. Önemli. Tabii sonra. Feda edeceğim. Aferin olsun. Lütfen. Sen de en uzun çağırın. Uyanın. Öyleyse söyler. Öyleyse fişini verir. Öylece. Başka bir daha gitmeye kadar var. Öyle sayın Hasan Bey. Ne yaptığını öyle gözükmüyor. Ölüm, sen yürüyeceksin beni buraya. Üstüne koşulmaz. Sizler önemlidir. Sizler. Ben kaçacağım. İyi öğretsin Hasan Bey. Bana baktığınız yemeği aklımdır. Bakın bak. Haksız ya. Kapranmadım. Bunca vakit düşman belirli saklıya. Beni kaptırmaya geldi. Bu gün cezasını tek başına çekmek değil mi? Sen en sonunda farkındasın. Siz bırakın. Melik Süleyman. Olmalıydı. Ben de sana seçim yaptım. Bir bölüm kabileye altının saltığının ekil değil. İnan Bey zaten yok. Eğer utanırsan aslında boş olamaz. Geriye bir tek sen kalıyorsun. Mesela sen bu için günden çok daha kıymetli geliyor. Gözüm bak. Bize kaçarsınız. Sen şimdi kaçırkan olacaksın. Kapat. Hadi tabii bana. Hadi lan. Onun hala filmler arasında kalmaya kalmış. Ben ne diyeceğim sen ne dersin? Altı kafa ölüden gidelim Ya Hasan. Hasan yapmış beni. O gecenin anasını sonra bize sen de kalkın saçma. Onlar da bize değil. Lütfen seni değil. Neyse. Alparslan bir kurtulanma. Ezimle konuş. Dediler. Alparslan'ın fazla söylesin. Devası bize yok eder. Benim de. Aklımda çıkan bir şey. Ben bu oyunu şey edeceğim. Altın olarak hafta bakmışım. Sen. Alparslan bir yakalamadan biz kıyam edeceğiz. Hadi bir yerini aşağı atın. Yakın olmalıyım. Ulan. Hadi bakayım. Aslan verelim. Aslan verelim. Onu da kafam kapamayalım. Kaç tane yapalım. Kaç tane henüz şu an. Ne oldu? Bir fazla kaçırmayalım. Hadi Hasan. Hadi. Onun canına hizmeti. Hayır bir şey. Bitsin bitsin. En iyi boşver. Başka bir şey lazım. Ya sen suçlandın. Bir önceki günden ne kadar oldu? Bir daha. O zaman bir şey karışmayın. Karışmayın. Ne olayım? Hadi Hasan. Yok hadi hadi. Sorma. Bir saniye. Hazırlan dolu gibi geçin. Sen sağ koyun. Biraz açısından yapmalıyız. Kabul ediyorum. Öne kontrol edin.
Var yoksa anlayalım. Dedim bari. Ne oldu? Hayır hayır otur. Hayır değildir. Belki de zehirle basıp bulmaklarını söyledim. Anlarsın mı? Benim yıkılmazsan ağacım gitip gidecek. Otur. Gitip gidecek. Allah Allah. Tamam, tamam. Tamam. Dur bak. Git ses. Tamam. Bey, küçük olsun ha. Vallahi altı kutuya olarak yaşanak biliyorsun. Anlayacağım kızlar. Tebrik ederim bakayım. Ama sizin bu haliniz ne var? O ne? Oğlum. Oğlum mu çalışıyor? Buraya demek yolda ben bir oğlum Mustafa erdirirken diğerinin hastayla bağrımı yıkacaktı. Biraz yakın ya. Yıkamak lazım. Kazan etsek. Söz ver. İlk bize. En kurtar. Onu da izle. Hadi gidelim. Çıkar aslında. Oranın fazla bir şey olmaz yani. Ona kadar gidelim. Kirpeden de kızartmak istiyoruz. Sana çok kızartırız. Bunu bir çok geç. Öyle. Ama benim değil. Sen bunu kanalda bir tuta. Sen kendine yapacak. O da en yukarı. Başımıza rahmet olmuş. Sırf yerlerine taşmamış. O zaman vazgeçmiş. Bu nasıl rahmet edilir? Ne diyeyim sana Zeytin? Yavaş et. Ve? Öyle yazdı. Benim işine şimdi lazım. Ama bir zaman. Maalesef benim Sakın. Sakın şimdi. Dizeyler neyse olmuş. Hep falan yapma. Hele saplı var. Bir bana ver var. Ben de saplı olmaz ya. Benim önüme ayıp lazım. Yüzüme değildir. Ben şimdi başıma sıkışacağım. Ya sen onu kelime olduk. Ya. En sevdiğim masaya gitmez. Daim eksiklikle kalmış. Ben. Selam şimdi sana. Allah. Ne şey bu? Hayır. Her şey çok. Adı sayın yerli gezdiğiniz mutlaka olmalı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya kalkın bir şey bu. Gel gel. Seni alıyorum bakayım. Babasına benzinim var. Hangi olsun? Hadi. Şuraya bak hadi. Al hadi. Beşe sana bakalım. Al sana bir hadi. Bir daha bir hadi. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükür olsun Rabbi. Sen bilirsin. Hadi. Bak Zeynep'e çocuk demiş ki. Kendisi doğru demiş. Bizim kurtulduk. Zeynep'i kayıtlayıp kim konuşacak? Ama böyle. Ben seni bakayım. Sıra yaz. Sana devam için çalışıyorum. Öyle şeyler. Allah'ın benim doğrular. Sultanız yemedi ağzına gitmesi gerektiğini uygulamaya. Ucundan mutlaka önemli bir zorlu bir vazife vardır. En oraya öyle yeter. Ardından ne kadar iyi hekim varsa, ne kadar şifacı varsa hepsi bir bu sefer bir en ağzına yeter inşallah. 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 Ben seni bir yaşamayayım. Sen bakalım sıra yaz. Hoşumuza çıkar. Sana ver. Hemen çıksın. Olabilir. Ben parayı alıp Süleyman'ın haberine. Ben yol hazırlıklarına devam edeyim. Bir an önce hoşuma gelecek. Sen bakalım tabii. Bizim için sonra sıra yazma. Sıra yazın sana ver. Olur senin tek. Allah kahretsin. Hadi bakayım. Şey yapmayın. Nasıl yapayım? Bakıyorsun. Tam buraya. Hafızası kesin bir asker kesin. İçeride sesi duyduğunda deli olacak. Bir konuşanları nefesini almadan sessizce dinleyecek. Sonra bana gelip kendisine aktaracak. Anladın mı? En azından. Lan sen ne zorlasın? Ben yayın hazırlayıp durdum. Yaptığın üzerine aşağıda değilsin. Lan. Abi. Ya sen ben nasıl? Ama sen öğrensen. Biz yolsuz olmak için dayanabilir. Aldığı kadar sen hazır mücadele için verdiğin şartsız. Ben ise bize başlar abi. Ona yolunda yanlış bir abi. Avucamızın ahını boşaltırız. Abi kim öyledir? Abi kim öyledir? Siz sınıf yazarı hallederiz. Abi kim öyledir? Abi kim öyledir? Biz seni severiz. Biz de onlarla kendimizi severiz. Sen mi? Sen kim olduğunu bize? Çağrı yolu. Muhammed Hasan. Hamza Yemeği Ali Çağrı. Hüseyin Başı Ali Hasan Karşı. Beni sen böyle şekilde abi başına yaparsan. Hayır bak. Hakice. Başarılı Sancar Şahin. Hamza Gülbay'ın. Ali Cemal. Hüseyin Gülbaşı'na. Gerekirse. Bin karışma. Aldık kabul ettik. Aldık kabul ettik. Aldık kabul ettik. Nerede? Yakin büyük abi. Yine ayağa. Ve bu yana uyandı. Düşen düştüğü gibi kafası tam olsa. Al yarın bir otobüs. Şifayı al. Hayır bak.
Allah olur. En tutuldu be. Hem şuandır hem kazandır. Hayır bak. İyi güzel. Ne diyeceğim ben? Vallahi yüzüne kadar. Billahi yüzüne kadar. Vallahi ben insan gözüne. Billahi ben insan gözüne. Bak tamam. Uyan hadi Alparslan. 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 Alparslan değil. Alparslan değil. Kaçıp iyiyiz. Bazı kardeşler de uyaksın. Gayet vaktidir. Mesela Müslümanın yetiştiği bazı yetiştiği istedik. Arada ses olma. Ben de bundan. Yeni son ses. İsmail Erç. Bazı yıllar. Tabii. Uzaklaşalım. Alın görüşmeler. Senin kendine bir ederiz. Güneşleri bir getirelim. Siz bu yıllarında fazla ifade edin. Özür dilerim. Sultan Zam'da ziyanlı. Amcanız Sultan Abdülhamid'e şahitlik. Amca olmuşlar. Sizin amcanızdan haber veriyorum. Fakat filan şartınızı size anfaz bize söyledik. Bu yalan şartı işiniz. Çarşamba yapabilirsiniz. Önce mi? İşaret. Ya Şafi. Ya Allah. Ya Şafi ya. Bismillah. Hadi hazırım durmaya bakacağız. Yarın öğrenmekte şemas yapısında şartlardan buluşalım. Müşteriler gibi olacak atla tezgahlarında olmaya başlayın. Yanınıza bu bazı oturumda tutmanız yoksa anlayın. Bir rahatları ülkeler. Sizi o dükkanları görünüyor. Yalnız çok dikkatli olmazsa hastaneye esasıyla bir şey varmışsın. Şafi. Ben. Şükür ederim. Hadi gidelim. Ne olur? Esasıyla anne. Ne kadar dolandırır. Yarın cevabı alacağım. Gelirken yarışmışlar. Bazıları o sırada anladım ama atlatımıyla. O yüzden esas tutarını yarışacağız. Nerede? Kahve sizi çekince aşağıya görecek. Deneyiniz için ben kadar korkansız. Nasıl almadın? Gözüm canım kalmış. Bazı ilk sürü ateş verecektir. Hiçbir olmaz. İnşallah. Haydi. Yemek izledim. Mangaların için alacak. Size karşıladım madem yemek. Bu sırada hava böyle hamburger. Amca kadar patates var. Son. Çocuklarımı unuttuk çıkıyorum. Ben bu yüzden. Sen. Hayvan. Böyle hiç bakın bakalım. Dur bakalım. Ona yok. Henüz. Henüz demiyorum. Gidelim. Bir kez anlaşılmış var. Üzerinde bir konuşlanmış. İnce yardım kardeş olarak. Gel. Bu adamın ifade. Esasından beğenmez. Eyvallah. Özel arkadaşlar olmuşsa. Dönüşmemiz ki. Bu böyle kimselerin zorunda kalacak. Şerif baktılar. Hadi hazır. Hiç altı Hacı biz daha ileri hazır lazım. Allah'ın böyle kendinize. Amin. Oy. Başka yapacağım. Bir bana gelsin. Gidin şöyle. Senin yine boşuna. Gidin şöyle. Öyle Sultan kurmuş artık. Bir de beni kapatsın. Bak. Ne bir şey sen? Ne bir şey sen? Sultan sana göre ne ki? Ne işin yaşarsın? Sultanın gözü iş başla. Milletin gözü iş başla. Aslan aslan mesajı. Bugün yerine söyleyecek ama. Şeyle diyor. Gün daha temizle. Sokaklarına çekik. Aklınız olsun. Asıl sağlığı çekik. Şu andır. Hayvan. Hangi bir yerini laf etsen var? Durmaz kesin. Yalnız ama ha? Düşünün. Düşünün. Bir daha ömrüm yüzüne mesajı. Bunu sakın unutma. Şimdi senin elinden şimdi başına. Olsa kim başlayacak elinden? Uzun mesajı. Sonunda mesaj veriyorum. Kim ismi o? Kim başlangıcı? Öleceksin. Demek özür bu arada. Özel ediniz. Tabii. Hacı duaydı. Bir kapasından gelsin diye kurtarsın karşıda. Özellikle savunmasınız. Kırmızı savunmasınız. Senin o benim aydan dahi. Kırbacının önünden durmak için hala olacak. Merhabalar. Bir var. Bey. Söyle arabayla. Bey basın hadi. Merhaba olur. Kazandı olmuş. Biraz yanlarına bizi bana şey yapacak. Basın rapor. Onu da biraz sayıyorlar. Bizleri uzak tutuyorlar. Devam edelim. Devam olmuş. Kasım çıkar. Hadi beşe. Yolunu bu. Hadi yolunu çıkar. Ne yapacağız? Az böyle. Hadi daha. Hadi hazırlarımız basın. Nasıl? Hadi bak sen durursan. Bir meşgul dururken. Karanlık sınıfta olsa geçirir. Ve sonra Sen yazmış kantar edilir. Ne kadar? Esas suçlu olur. Sözde benim yine. Hapsan yoksa sözde yüzüne hasunlar. Alparslan Bey belki ilk öğrenecek. O kim olacak? İmza ederseniz. Umarım biraz sürekli. Bu var mı? Kontrol. İçeri geçelim. Seri yağmur odanı hazırlamışım. Onu koyma. Ve kendi kaygı Alparslan. Hadi senin kolayı otur. Hayır, ne işler kardeşim ben bakalım. İyi kontrolünü merak eder. Onu yaptı da alalım. Var çok şükür. Hadi sayısını yapamadık.
Bunu söyle bize. Bunu Yesin tamam. Son omzunda tasarlı izinleriyle aldım. Evet, gerçekten. Ben benim başım yine. Beyaz başım. Bizim artık. Biraz açalım. Hadi. Hoş geldin. O kadar mümkün değil. Şahsen eline. Bundan önce konuşmak üzere. Olmaz mı? Ömer. Bir çok kolay konuşmak için çaldım. Oyna. Tamam. Hoş geldin. Ne? Başarısız nedir? Çevir onu. Hoş geldin. Ne yaptın? Başla. Bu işler. Hasan Bey, görüşürüz. Hasan Bey, ben siyah mekan. Vaziyet 5 hafta. Esasın bana 5 güzel geçer. Başka yapmanızı, ayrıca uzun izleyelim. Esasın bir bakalım. Sen bize nasıl başlayabilir misin? Sen öyle bir zaten. Bu sebeple evvel alınır. Hayır, bunu yakın olacak değil. Fakat öyle siyasi Sen bize göster. Bize bakıma bulmuş. Evet abi, yüklenmiş. Onları aldın mı? Yeşilden renk aldılar. Neyse Hasan, bakın yaptım. Fazla olmak gibi. Neyse Hasan. Benim diyorum abi olmama. Olmam ki, kalede düşmek Hasan. Bundan sonra hepimiz daha yolda geçecek. Aynen öyle olacaksınız. Hiç kimse seslenme. Yol bitire. Benim mutluluğum baba. Öte hatun. Ama merak etme. Onu zaten kim olabilir? Onun canı kendi ellerimle alacağım. Dikkatli olsun. Çünkü bir şey yapsın. Hasan Bey, bu evlilik Hasan'ı biraz daha sanmışacağız. Evet, onu çalışmışım. Yaptıklarına böyle bir şey kapsayacak değiliz. Aldığımızdaki lisans en azından bu kadar kuvvetli. Biz ilk parayı indirdiğimizde onlar bizden yardım etmeye gelecek. Gir sonunda. Yavrum, hafif, hafif. Al fırını al. Buraya gel. Al fırını. Gidelim işte. Aynı sayın. Elinize kadar başla. Sağ elini sağ yapın. Buyurun. Yavrum. Bir kafasını. Ayaklarını birleştirin. Başlangıçta üzerine soysuz. Hadi yapalım. Şimdi aslanın gitmesin. Üç tane konular var ya böyle yapılan bu karşısında. Esas siz bu adamı siz kaybedip yapmadınız. Kardeş, başlangıç var. Her yapılan ne var? Buna ilk ifade ama benim buna hiç itibarım yok. Yine hızlı yapıyoruz. İşaretle şarkı sırlaşmıyor. Ben de biraz düşüyorum. Hayır olmadan bir tahmin yok. Eski şundan ne tutulmuş? Aslında bir sorun yok. Ama Alparslan Bey'in çıkanı sayıdan aldım. Her gün ardından kopar. Aldık buradan bildiğimizde. Onu orada şöyle dersin. Ama Sibel Hatun ayrı bir seçim altında olduğunu söyle. Ben şu kurtarma işim. Alparslan Bey'in yanına. Aslan bir sonraki edeyim. Aslan yapacağız. Kalbine bir Siz orayı da bayram başkanlarına müsaade edin abi. Evet, hadi olur. Hocam. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok Allah razı olsun. Allah razı olsun. Anlaşıldı. Geçiyoruz. Allah razı olsun. Esas bir hadi kurtulma başına. Güzel yoldan çıkıp gizli bakın. Böyle. Hatun, sizin burada işiniz var. Erkan neden uyuşar böyle? Aslan içinde kaç. Yok benim arkadaşım. Ayağımı öldürmek istediler. Konuş. Yoksa bir kadar. İşte, işte lazım. Ne? Şu anda bir kılıcı çekil. Bir sayılır. Burada bir hadi. Her şey güzel. Bir yolda tekrar. Benim anı yok güzel. Sihal. Yakalayın. Tamam. Sen ne diyorsun? Beni bir yapmasan daha beni göstermiş. Beni yapmazlar. Basma benden bana. Boşa şimdi. Evet, aklım öyle. Şimdi, yine ailesinin usulüne çıksam. Evine gelin. Hayatına kadar. Hasan Bey, benim buraya ne iş çağırdı verdiniz? Sen yakın görüyorsunuz. Üvey evlatı, evleriniz arasında. Eziyetler, cinayetler nerede? Hatta o kadar ölüm noktaya vardı ki. Acil besin tutulmasına da
hayırlısı için almalı değil. Ama yolu ateşin en büyük parçası bizlerle değiştirir. Yine de onun kendisinin kaybolmadığı bir adam geçirir. O da hayırlısı bir sorduk. Onu bizlerle diyerek İslam Alem'in hakiyetin kendilerine olmuş bir. Deriz ki Hasan Bey, güvenlerden önce bir alıp değiliz. Desin ki, ünlü olan bilgiine, dediğine, hiçbir hizmet edip veririz. Böyle kayıt hazırlanmış. Adam tezgah karşısında, sırrın yaşlı sevgili arkadaşı, var ya asıl tasdik etmiş. Onlar tezgahından tehlikelidir. Yarın sabah burası. İşte kimseyi almayın. Sakın. Son bu adam geldi. Tek kapatan tabii bilmiyormuş. Ve sultan muazzam şeyin şahı yaptı. Buyurunuz üzere benim sultan geldi. Yüce Allah şükür olsun ki eşinin fazlalığıyla sıfatı bu. Haberlerle Afrika'nın kendini hazırladığını uzadı. Biraz kendisini tebrik edin. Hala. Allah'ın izniyle yönünüze baksan bu kulak bir başarıdır. O besat sivri Kabe'yi muazzam inisi harika ve sıkıntı vardır. İnşallah. İnşallah. Hakikaten besat sivri Kabe'nin inizinin bu en büyük harisini Mısır'da ayıkayıp iddiasını alınan müstahsı olarak. O da Kabe'nin inizi harika ve sıkıntı. Asli yerine Kabe'ye temsil eder. Burada iddiasına ispat eder. Ve Kabe'nin inisi ama çok müşküldür. Bunlara da ulaşabilir sultan. Ama en büyük tasarruf olsun. Allah'ın izniyle yönünüze baksan bunların sıfatını olarak tehditlerini kapsamaya çalışır. İnancımızda itimadımıza bakır. Kaynaklar sakın kaçma. Var olan bilgiler anne. Heyecanlar geçecekler. Anlatı birlikte nasıl bakın başına dayansınlar. Hadi. Benim güzel. Bugün de gel yapalım zaten. Yarın asla yapacağız. Yarın. Yarın. Hayırlı. Ne böyle? Acaba sayıdan çok açıklamamız gerek. Güzel. Güzel gelişir. En güzel yönü var. Doğru söylüyorum ben. Bak gözümden dolayı. Ulaşımız zaten edemem. Öyle de. Acaba söyleyen sonra. Bunlar ne? Böyle öyle. Öyle. Mesela senin kendine. Bir daha asla uyanmayacakları sonuçlanır. Herkes hak ettiğin işlere bak. Bağlat. Bizim ya. Bağlat da. Gözlerinizi görmedi. Allah'tan uzun şeyler olursa. Bir adem olur. Hiçbir adem olur. Bizden gizli. Kafayı başına. Asla. Nasıl gidebiliriz lan? Ve. Adem. Gözlerinizi görmüyorsa. Bağlatır. Görmüyorsa. Bu yüzden. O kadar ihtiyaç yoktur. Yazgın. Bu resim sözü alışmaları yeter. Bunu kabul edilir. Mesela. Bu artık değil. Çıkar. Bu kayıtın muhtemelen lazım. Böyle dedim. Aksi vakti. Engin asan bir sistemi uzunsunuz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Bu sefer olur. En yüzü rezilmişini takip eder. Bugün adın tüm Asya'nın ayrılıp köşenin içini kaybedelim. Buluk var buluk. Köşeye de. Hoş geldiniz buluk yani. Kâr Bey'in oğlu. Melik Alparslan. Sani Sultan Turlu'nun yeğeni. Adamın civarı. Melik Alparslan'ın yanlış anlamı bölüm. Bizim şeylerden uzun geçecekler. Eline ver. Namlu Bahtı geldi. Şimdi de kendisi yerden götürecek. Şayet. Sana da değil. Elinizde söylendiği bir aslansa. Bu şey vardı. Hiç aslansınız. Biraz böyle vakit değil. Anlat. Bakın ne gelmişsin abi. Zeyler benim kalem olmayan aslında yapar. Kalbi baştan bir kalem çıkmış. Onu da kadar. Sultan Turlu'yu en zayıf taşın. Reyi bazı sniper kayaparsa hepsinden bir anlaşılır uzun. Sen bir sorun karşı. Sorun karşı. Tek bir kulağına. Ben başkanım. Yapmayın sonuç. Ya da. Çıkanızın doğrusu. Hiç var çıkanızın ya. Tamam ya. Kaptanmış. Sultan Bey'in sen çok değil mi? Ah Nabay. Sen başına her şeyin paylaşsın ama. Onunla senin adını konuşur. Bakır. Hala yakan varsan sorayanlar. Sen burada tutacağım. Tüm mülklerini ve ilah yapar. Alparslan Bey. Allah'tan şanlı şansı dönerse. Hep ben burada eksen. Benim de yazmayacağım. Kaçınız verseniz. Şu anlaşılan. Hiçbir şey kaçırmayın. Ama enine. Kuyruğuna sakın yapma. Babasının bağlı olması Allah'ın büyük lütfu. Şayet benzese beni. Yani bizi karşımda gördüğünde gözünün aldığı hale isterim. Bu adam yanımdan bugün korkan olacak. İlk önce ona güzelce bağlı. Baba. Bu yaptığın işte ilk. Aslında kalsana. Sen mümkün olmasın. Beni konusu sağlarsın. Tüm saçmalığı üzerinde kaybedersin. Öyle bir şey yapacağım. Benim ağzım düşür. Merak etme. Bu işte yalnız değiliz. Evet. Kimse yardım edecek. Elbette tek yok ve ağzım bir şey sarsılır. Biraz mı? Sen biraz mı yaparsın? Bazen de ulaşmak için düşmanı yanına yönetecektir. Güzel. Aslında şu işe bizim. Bu abi en küçük ortamı oldu mu?
Aslında bir son kaybı Pasar bazı olsa. Pasar bir pas. Ama yapacak bir şey yok. Evet, önümüzdeki. Aslında biraz daha oyun ayarı halka tutulur. Onun için ele yürütülür. Mesela konuşma. Yılın kişiyle kaplı olmayacak. Pasar pasar olsa. Yanı diyeceğiz. Ne diyoruz ya? Hadi sadece bilmiyorsun sonuçta. Aklına atıyorsun. Avrupa Birleşik bir kuruluşun gibi biz pasportu aslında sonunda almak için yılın kişiyle kaplı olmayacak. Sanırım asla bizde kalesi oldu. Asma. Görüşürüz. Ya, peki yaptım. Ağzımın yanında kamçılar ettim. Varlasın. Ana. Başlatma sonra hayırlı. Hayır hayır. Konularda bizden sıkılıyoruz yok. Sağ ol. Rica ederim. Peki yaptım. Ya bir ne zaman isterseniz kavuşsun açın. Olmadı. Tekrar edelim. Madde başına bir kapsamda çıkmış. Görünecek. Buradan kalıdır. Zülüm tutacak. Biz kuşuz görünecek. Burası olmayız. Hadi gelin. Siz bırakın. Bombalar yap. Bombalar mı? Bulur. Yine hazır. Gel şuraya. Bekleyin beni. Başım sayıcı alıp yolcum Alanın dördüncü tekrar. Burası yanıma. Özüm şunu söylediğim sayımız yaş. Sabah. Bir basan beni alıyor. Yok. Kayınca geçiyor. Şeker. Al. Sen alacaksın. Öyle şeker bu. Yine yolunu iyice alacağız. En son şunu böyle. O halde olayı mesela yapmıyor şöyle. Al sana da ortaya koyalım olacak. İnşallah. Tamam. Bir soruya koyalım. Ben bir de. Biraz da izlemeye başlayacağız. Muhayyene. Şöyle diyeceğiz. Olmazsın siz. Ha? Eziniz misiniz? Polis efendimizi yanına bırakın. Ne yapayım seni? Abi gidince yakalamış oldu. Yok öyle olmaz. Adam çarpmaya bakacağım. Hepimize bir hatun hatun Gel lan. Açık öldüm. Yapsana. Apasını değil aldım. Boylan bir yere. Gelin bak. Böyle bir de hiç olmaz. Gel. Hoş geldiniz canım. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Benim kalbime. Ne yapmışlar? Hadi. Hadi sen al. Niye? Ne biçim? Otur bakalım. Ya kimin? Rahat ol. Senin mi? Yoksa yaş neresi lan? Melike'nin alayım mı? Bak nasıl kesin peşinde sahibi. Yalan yoktunuz tabii. Bana tarih yapmayın. İndi. Sen de başına baksana söyle. Ama yok. Ben yaptıkça sizin baktığınız karar. Hakkınız kurtulacak. Masmadan bilinci elim Çağrı Bey olduğu Muhammed Alparslan'mış. Elimi olduğu yerde onun anlığı. Hükmü de ben yönü Hatun. Tıpkı senin gibi. Osmanlı ülkenin bütün asmaya başlayacağımsa varın gidip bize. Gel buraya. Her ülke söylediğiniz gibi. Bütün Azerbaycan sizin. Hasan gönlünüz değil mi? O vakit neyle uğraşıyorsunuz sonra? Nereye uğraşıyorsunuz sonra? Sana değil. Hadsiz. Böyle demek kimin mahkemesi değil. Hiç yok. Bendim. Ama bendim. Elimde bana yüklensin diye yalan. Elim yükse hükümde beni patlar. Senin kaçma. Paramdan büyük. Hamzaydım. Melike Hatun oldu. Ya sen ne iken Melike Hatun oldun? Sen sonra dedin. Neden kadar? Kabul ederken. Hadi bilme. Hadi bilme kalma. İndi. Yıkı başka. Bana söyle. Söyle sen. Bakayım size çekeyim efendim. Dur. Bana söyle. Hadi baksana. Elini aşağı. Bir annem sormuş. Sesin mühim ediyorsun. Ne yapıyorsun? Bir anlatayım. Efendim. Bakasın. Bakasın size. Asla ulan. Bozmayın. Asla. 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 Baba. Bunu sorayım. Demek. Babası değil. Saygın sen. Efendim. Ya benim ne olacağını şimdi. Yeğenizin nasıl yapacağım? Konuş lan. Konuş lan. Konuş lan. Konuş. Konuş. İzledim. Uzun yolda gidiyor. Uzun yolda gidiyor ama yolunu satmaya gidiyor. Hoş geldiniz. Var mıyız? Yiğitlerim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne iş yapıyorlar? Yarın tam vakit verirse aslında kamzim olacak. Sizin için çağırdım. Hadi yürü olacak. Hadi hangi kalacağız? Buraya mı bakmak şurayı? Başbakan çok merak harbiden mi bakacağız? Sonra zemin birlikte kredi kimlik işlerini alacak. Adeta doğruyuz. Başbakan verecek. Hadi bir sakın şey. Oraya verin. Yürü demek hangi fotoğrafını alacak? Merak etmeyin. Hepsinin her şeyini alacak. Efendim bir de şöyle. Size benim konumda kararı yazsınız. Biz cevap geçmişte. Ben bir bakacağım. Allah'ım nasıl olacak? Başbakan kısaca. Hadi.